chancho tiene mucho hambre, quiere comer. Y el chancho tiene hamburguesas. Toma, Lucy, vamos a escuchar. Con esa vamos a decir, escucha, mamá, Mamá. momó, Mamú. momó. Mamá. Bien, Lucy, se lo damos de comer. ¡Ay, que te come el dedo! ¡Cuidado! ¡Casi te come el dedo! Con esta Lucy vamos a decir. Sí, Lucy. Ja. Pa. Escúchalo, Ja. Pa. Mamá.